Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Chitariki kianda chimutinyo gatano na limu mwaka bw'ekiri bubere 2025 noyomo ensane yemo yabon mugoroba litko lya Jumano mwanchi mulyelia nagosugeiri andonsi asogotobwatia korwa no gasemerera kwanna kabere ko gutwara bulyelia borobya kegima nebiro bindende ngo kwaligania asemesa yamaya elinde ngomanye na yabalike beto bamangana maya babere bakuyasangirira nabo igokwane kibuna bere kagotoikiraga iga asemesa yamaya sangana ego chakabono iga wika omoelio witira sensemeria mitandao Facebook na boigo YouTube nchinkuru kwa Kerubo Frida niko tokobwatanere Kelvin Mogoi misef na boigo bora Kerubo asoka nikebna chibicha neliogi yagukira sole asenchira yabene kolende toskale kyegerangwira nanda sege kege Kerubo silinde ngomanya mange asenchira yobikira no kolende tango turanyara asenchira yokuyachuta Omugako yomo bw'imyaka 53 nene korwa sensemo ya nyanchwa kuyira nyumba goikogokwa Rimno isakremna na sherehe itachukua mkondo wake. So huwezi kusema ati kwa sababu mimi ni mwanafunzi siwezi kukamatwa na kustakiwa, bado utashikwa na kustakiwa. Aborokiwa bali basambire chiskuru ya Nyamira goikaba imukirwe getambukero keri chiko ene kiri mu county commissioner. And that I shall devote myself to the service and well-being of the people of Kenya, so help me God. Umugabana wa county ya Nyamira orairo mu rubiri bwogotiania a board ya public service. Omugako yomo bw'imyaka 53 nene korwa sensemo ya nyanchwa kuyira nyumba goikogokwa Rimno isakremna na sherehe itachukua mkondo wake. So huwezi kusema ati kwa sababu mimi ni mwanafunzi siwezi kukamatwa na kustakiwa, bado utashikwa na kustakiwa. Aborokiwa bali basambire chiskuru ya Nyamira goikaba imukirwe getambukero keri chiko ene kiri mu county commissioner. And that I shall devote myself to the service and well-being of the people of Kenya, so help me God. Umugabana wa county ya Nyamira orairo mu rubiri bwogotiania a board ya public service. Karibu sana mwanchi mulyelia tusanga sobwa mogo chakabono iga goika omoelio kwe chaka mayaye birebiga nigo tokoyachaka kura sorgongo rwagusi asingo kumenya buno mugako yomo aserieta Joseph Omete Orindi we myaka 53 nene kura sensemo ya nyanchwa ekerole asekinyorukia mwamachuchu wodi yabugia kumu hebunge ya bonchali nigo asiri buguma bwae ase okuyera nyumba chingaki araire nigo gotebekana muna nigo mugako yo hari gotumeka umushuma egento kekageire buna nigo yasamba enyombe yo kolende nigo botukibwa chakirwe elikumanya ningikeirere ugotibuka ko mulero yo nabo igokwa kumugako yo Mulkito Pethuel Machini na rogotoigulera amaya enseyemo. Asa Marieta igonkoro ku Nyamanya Robin Bundi ninjo mo area assistant chief we area yega yarenga mambi ya lero kitu chinsa 12 kero nanyore simi korangeri gunga omukasa nurega ekerore amnyoka natema nakera security team OCS gesonso na mu inform batema kumnyoka ni mwana naikaga nanyora abanyakenyoro baikira so bonge
omorero nabo orenga omunge sana. Omogaka Joseph Omete warenge nyomba twanoti ng'a konyoyire okure. Bono omogaka nabamenyete for amatuko amake iga amenyire iga erebieka nabwate buna efamily ekweresa nabwate abana bare koba nere lakini oyo bare bamenyete nere iga nabasukake. Bono omogaka nabarenge erebieka nyomba echanso y'omorero oyi ntoramanya ng'a nki kiarenge lakini rende nabo ayigo binto biaye bionsi pi nabo biaye ne family nabo teramanya nki kiagerete lakini according ne family marogoba nabo omogaka aragerete buya akarara stima njarengo nababwata agakandoro kare ari konya korigereria. Bono egento torasabe rende abaminto mo especially abagaka abaiga ba miaka ya chirake n'abantu baminto bari miaka teri biyo omonto kobera nyomba karere bieka na very painful as a family ase kenyuro at large mogaka bwa masikani kamuno iga korara lakini bono togoteba tiga Nyasaye tobwatesi naende bono togenderera koba careful ogimo bwabeire obwenge. Omonto omotang'ani oetaga bono rimambi chiarenge chinsa 11 iga nero no orenge ga orengonge sana ocha na baminyo kotema gotura efamily iga batema gukura ngechi neighbor bacha batema rende gokonya banyareti ali bang'akere esimi kibekire chinsa 12 twatema gocha lakini rende twanyora ng'a gento nkeyo turanyare gokonya. Batema gukura ngechi neighbor bacha batema rende gokonya banyareti ali bang'akere esimi kibekire chinsa 12 twatema gocha lakini rende twanyora ng'a gento nkeyo turanyare gokonya. Security team OCS Gesonso namo inform twatema kominyoka rinde muna naikaga nanyora abanyakenyoro baikira ase obonge omorero nabo orenga omunge sana. Omogaka Joseph Omete warenge nyomba twanoti ng'a konyoyire okure. Bono omogaka nabamenyete for amatuko amake iga amenyire iga erebieka nabwate buna efamily ekweresa nabwate abana bare koba nere lakini oyo bare bamenyete nere iga nabasukake. Bono omogaka nabarenge erebieka nyomba echanso y'omorero oyi ntoramanya ng'a nki kiarenge lakini rende nabo ayigo binto biaye bionsi pi nabo biaye ne family nabo teramanya nki kiagerete lakini according ne family marogoba nabo omogaka aragerete buya akarara stima njarengo nababwata agakandoro kare ari konya korigereria. Bono egento torasabe rende abaminto mo especially abagaka abaiga ba miaka ya chirake n'abantu baminto bari miaka teri biyo omonto kobera nyomba karere bieka na very painful as a family ase kenyuro at large mogaka bwa masikani kamuno iga korara lakini bono togoteba tiga Nyasaye tobwatesi naende bono togenderera koba careful ogimo bwabeire obwenge. Omonto omotang'ani oetaga bono rimambi chiarenge chinsa 11 iga nero noti omorero orenge iga orenga omonge sana ocha na baminyo kotema gotura efamily iga batema gukura ngechi neighbor bacha batema rende gokonya banyareti ali bang'akere esimi kibekire chinsa 12 twatema gocha lakini rende twanyora ng'a gento nkeyo turanyare gokonya. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi obulimiro bw'essiro y'obunda bw'ense
kuri tari nchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagaria bene kwa egwa megerio chisemi nobo semia igrio bolemi bwekerero ne chikolinga asobolemi bochete skuru nobo tigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyini simegete ndira ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweri ne bisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobo tugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro ka petrol machine asomoro bere boberemi nobo tugi ime oboros bwomoguse mirna na balibe chinguru erikwe manyabo na watka kurchitana nya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Obugima norugendo bwa tamange. Amaya namabe omusa Lynette Nyambane ni Mwanchu mulgeria ngomanyigwa nga horoboti orono chikoronyora asinchira yoboikiranu chikoraga chinsa isato muliketo Petwel machini nagendete korualigania nande nigo orabe gokoronyora koska bosio mwanchu mulgeria ebikore byo gusambwa gwichi skuru nigo bagendete comment kana asinse ya Kenya ase goikira bono iga babwatani bechi semi korase county ya Nyamira abere bagwesokia bene nabo igo gukwanera higoro yebikore ebinka bune mo commissioner we county eyo nigabere kagoteba buna nigokera omoroki warach ko bagakwimukirwa egetambukero likiri chiko ase arabe gakonyorekana na mamocho mulikito Steven Nyariki Mbunde no roboti ore mega yebikore bigosambwa jiskuru asenze ya Kenya kogendera komente kana goboye county ya Nyamira tarati gumayaga jiskuru chinyinge nigo chiabere koba chigosieka anemono chiabwango mono echicha sambire skuru namona eskuru ya gonza ase ebunge ya Borabu eskuru ya Rioga ase ebunge ya Kituma Saba eskuru ya Kura neskuru ya Masosa ime ebunge ya West Mugrango eskuru ya Nyambaria ase ebunge ya Kituma Saba eskuru yoboroso yetono naboige eskuru ya Gekonge kuru ebunge ya North Mugrango ikereboigo eskuru ya Sironga Kianginda na Kibirigo kurwa ase ebunge ya West Mugrango boigo chia siekre Nigomo County Commissioner we County ya Nyamira Benson de Baramoricho atebiri aborokiwa baria baba kuyasona niane bikore byo gosambanga mbachikwerero gatambukire getindi kerebara chigo ikiwa bosi wekegambira iga Kenya. Schools are ours. We cannot just destroy all of them in one day. Tutaenda wapi? Lazima tusichunge. So we must be responsible citizens of this country so that we do not take a law into our hands. Already some have been taken as suspects. We don't know what will happen to them. But you know, normally the law must take its course. A criminal is a criminal. Na sheria itachukua mkondo wake. So huwezi kusema ati kwa sababu mimi ni mwanafunzi siwezi kukamatwa na kustakiwa. Bado utashikwa na kustakiwa. Na tungetaka watoto wetu wapoteze nafasi yao ya baadaye. Because once your fingerprints are taken, you'll be treated as a suspect. And you'll be taken, you'll appear before court, you'll be arraigned before court to answer to various criminal charges. Wikabono ase county ya Nyamira moroki wondete yosiri obogima bwaye ase emebasokane yaiga pertaining to arson and destruction of any other school property. We thank God in our county no life has been lost so far, but I know some of them have sustained injuries.
Nasema pole kwa hiyo, lakini tunaomba kwamba isifanyike tena. Ningekora tentindi ya Bikromo County Commissioner ng'anire biyaborokiwa Botaira Richiko asoko boko kwabo. Kutakuwa na mahali pa kusoma, kutakuwa na mahali pa kulala. Tukishoma mattress na vyombo vingine ama vifaa vingine katika shule ni hasara kubwa, hasa kwa wazazi ambao sasa wanaenda wakigharamia hii yote ambayo imeharibika. So ningependa tu kuwahimiza kwamba wanafunzi wetu wasichukue sheria mikononi. Ekerekyo nigo asabire ng'anire biyoboteni bw'eki skuru botegerera magani yaborokiwa gose n'amatembaganitie asukiwe gose n'okorigereria enchera bakoragera ase skuru eyume. Hivyo mambo ya kuchukua sheria mkononi si sawa. Hata ukikwepa mtihani wakati huu utafanya baadaye. Na tumeshazungumza na walimu wakuu wa shule kwamba pia nao waelewe wanafunzi, ili kama ni mtihani mingi inaleta pressure isipunguze mtihani hizo, ili isilete shida kwa wanafunzi. Na kama inawezekana tukubaliana na wanafunzi vile wangetaka ifanyike. Asa baibori nigo basabiru nere biya bakwanira abana babo. Ningependa pia kuwauliza wazazi kwa sasa, kwa wale ambao shule zao zimefungwa, wachukue nafasi hiyo kuwashauri watoto wao, wawape mwongozo bora kwamba wasichukue sheria mkononi na wavumilie shida, because where there is no pain there is no gain. So hiyo shida ndio inakupeleka mbali, hiyo ndio itakukumbusha baadaye mahali umetoka, na uwe mtu ambaye ni responsible baadaye. Steven Nyarikemone, Ensoko TV, Nyamira. Kutigana nayo mukoordineta wa Murembe kurasi sub-county ya Kenyanya Nathan Otara nigo asabira abaibuli bonsi gochia goikaransia abana babo inse abo bale abarukiwa sechi skuru na kubasemya igoro yobuya bukobeka omukia ase chisemi cyabo na gwetanga kurwa ase bikore bigosamba chiskuru au kwana yega ase chinsemo cya Kenyanya ebungi abo machoge bora bwe county ya Kisii nigo Nathan boiga buri wizara y'echisemi gochia tinya ebirengo byokorongeya chimbwa ase chiskuru chinga kecho boigo nigo yokabero mu MCA omajoge basi oyiboigo gochekoranere kirugo kya basbati ase county ya Kisii Rosa Orondo nigaburira abayiboli koba maiso na kulinda abana babo abakekorwa ase abayibi abakoiba abana bo muri kito Apolinari Sakama no robotiore chinga kyo mubara bw'ichisukuru gosambwa nabo igechinde kobetererwa kubwatuka abana gucyenka ogenderete kommente ka niko mu coordinator bwa Murembe kuri ase sub county ya Kenyanya Nathan Otara aboriri abayibuliye gochye goikaransi abana babo inse nakaborokererio buya bukurinda kisemi cyabo nabo igo gwetanga kuri ase bikore byo gosamba chisukuru yenta kanene giya tusumbuire nande tete ko bateri abana baito barure chisukuru ekikinene n'egichinke esauli yogo samba gisukuru igo nale gukurira abayiboli kwanera abana baito tiba baise kwimukia magoko buchiko samba gisukuru jeito ase babekiru bachikosoma ekarogo samba esukuru ekegusi kirine jimuma liera lililio molero libwata mangana mangi eito omwana abelichara eito omwana anyakwagure sakwagura woso mwana oyo tarigo chikoronge kagukwana ime ya Kenyanya yigotoka se bunge abo machoge bora bwi county ya Kisii Nathan nigaburire wizara ya gisemi go chikolingolia nabo igogotinye birenga bya discipline asaborokiwa bari chiskuru igona lego sabe sirikali yaito eso gwanja kwaino abana babade chisukuru anya nokobwa abana tigabanyore discipline abana baito nali barabe buna lirikara abana barenge gokora igogo na sororira abantu be sub county yeto ya Kenyanya esabuke sub county yeto chonsi abana baita baibori moetie ekwerende yesukuru abana baito banyore discipline nande bakwanerwa tibasamba gisukuru igogo na rego tebi mu wasiri eto migosi anche so wanja kwaye abana babakogendaka baira nebwango nali barayikere gisemi boigo niga abanasiasa babori gokoraria Omurembe chinga kichonsi anene mono chinga kichitoro cyobo choryo bonene
bumwaka ogocha barimo gukora siasa onye n'amatanga morando nsize murabe kwanere egento gekoro kwa morembe kwanere egento gekoro kwa buya yakogenda no n'amatanga y'abantu mwana kurama abantu mwana gukora yatagwenereti libagali gukwanira gisemi libagali gukwanira mangana ali akorengete gukwana chinga kyecho nigo yokabeiro mu MC wegodi ya machoge basi oyuba igo guchukurwa nerekero ky'abasupati ya county ya Kisii Rosorondo nera kuleira abayiboliko bamaiso na kolenda abana babokorwa asaba ibi babana aho bagokora child trafficking neroro abana bakoyibwa elinde libayirwa bakikondwa ntaramanyaro ng'aibo bakoni buche bona banaretse gotebya bayibuli kamoranje tulenda abantu baitu kerago kore tunegali umanye nechiserenga bunayikibona kumuira senka yao nabo igo mambi naro makobe ranga soire galini ochire school abana baitu abandi basoma day schools abarago bagotara inzira boka kolengana na rosaba na bwegati abana ubakolengwa koibwa nakobwa mono abana bakonya ko batageted n'abana baiga bagosoma school bakoyibune kigali andi baira ni bune kigali bona baiga bakuru kwa baibi era ko bakali bocha babera gali asabana bawikiriwa umwana bune ikibwa obwatuo osoibwe gali endeme oyo ko reporter igeta Senigen Soko TV ncherieta na Apollinaris akama Mubere bw'omusacha w'emyaka lero imambya ase ekenya sibara ya kibirigo kyamusobeti ase kenyero kielirumi kolengana ni amateyo nyagosira kwa Elijah Bukuro nalenga senka yabo habo mogoroba buna butambe wani amateyo nigekobole serikali ebakonye helikumanya buna omusacha yo asiretie obugima bwaye mulikito Vincent Munda norobotyore Abamenyi b'elirumi ime yabo Nyamatuta West Mugirango county Nyamira nigo baichane mambya ya lero chinga kibabo kana konyoro omubiri bumwe amatobo oitire na kubekwa mbarabara yepara kolengana na ngina mokenya gusira niga goteba gwikari tukuri igoro nyagusira no arenge na barobwo abana atigeretwe abayiburi babo bakwete bonsi abana batwabere na barabuneri cyoyo twarenge nere murobo bakansibira cyamba weri bono mambe nakumirina na kibuku kwaye marobo no arenge abasogete bagatirimboka bagakanyomba kirumonda kaenda mwaye baenge na isemoke na murumu abo bagaswa nyumba ono muno bwakiga na ligeko bangori cyo tokire paraitire ya gwate chinjari aiga sobo sio muno akoranga akire aekenyo bunseiga no busio asama ino alafu magegaiga okoranga nakire maiga kabisa rio terikiete kabisa korengana ne amate yensemeyo nigekwarera buna nyagusira tali monto mabase kenyoro nonye nabo niganchite kwerwanira ono nakumiriga ke bona bakwe mwana yakwirwanirira aro mokorie gasi ya muchengo tabwatikende nanda bwata bana bakemo mwana tabwati mechando na siba kintu kyago siba tabwati mangana nonde yare gasi aya okanombo agachi zamason mermo ya okarano kwagacha tabwati mechando nonde wali ba okore gasi koma bande mbarayiga na bagoteba ngatabwati mechando nonye tari monto mocheke tari monto mo ogoteba ngango na bintu kya monto no monto ro moitebere to twakumire ngeke kyaba amateyo gekora kyo moichanobo nigo babulie serikali enyare gutukege kore kyo amateyo yatigamaga nenyo bwabo nabo tusine karete tutugwete bobe wetera suku kuko mwana uyo ngagibarigiye banyoro bene bwabo nangiye kigiye korekanire abantu bakare gwitwenjere kabire abanyanyimba kuri umucyo Nyamira nigo baika sensemeyo na koiro mobero nyagusira senkendo yo mucyo Nyamira chinga kigakore ikyo kagandete gutukwa Vincent Monda Ensoko TV county ya Nyamira Imambi ya lero nigo mugabana w'i county ya Nyamira Amos Nyalibo hara ogutianirwa gwe bodi y'obukoreri bwe serikali heliko libya libaga konyelira roro asimitinyi 10 no mobono
bana bodi batano noyomo nigo batiani gwekera oyomo harachi gutianigwa ng'ora niliboka kwanekerekyo nigasabire batano no mabu bakore egasi asobwa sioko anemono asemirimo yabo yokulika bakori emirimo be county kobuta na gosomya ebodi eyo ngamona agusabali abone ababa bakori kwa ase body eyo ngamona Dr. Jane Nyakango munyakirogo Ambassador Jacqueline Morara Kenani Dr. Zabron Nayira CP Mose Bokoyo na boigo Charles Maubo hamona pila George Mulikito Stephen Nyarikia Mbunde na mange Dr. Jane Bochaberi Nyakango having been appointed as the chairperson of the Nyamira County Public Service Board mega yigeka kimetienye 11 board yobokorari ase county ya Nyamira itai ya BC nigemambia rero mugavana bwe county ya Nyamira Moscamos Nyaribo aba kakora muroberio gokorie muma bwe board yeyu yabantu batano nomo asoyomo arachigotianiwa ng'ora mega ya batano nomo korie muma ritkoria rero Mutangani goika korie muma Dr. Chen Nyakango yorachikora erombe yu yabantu 7 arachikoba munyakirogo ase barachikoba ase committee yu hamona Ambassador Jacqueline Morara Kenani Dr. Pastor Sapron Ayera CBA Mose Bokonyo Sakari Maubo na Biria George Dr. Jane Bochaberi Nyakango having been appointed as the chairperson of the Nyamira County Public Service Board, do solemnly affirm that I shall at all times obey, respect and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. But I shall faithfully and consistently discharge my duties as a member of the Nyamira County Public Service Board. That I shall exercise the powers and perform the functions of my office diligently, impartially, and in the best interest of the people of Nyamira County and the Republic of Kenya. That I shall not directly or indirectly reveal any matters, secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties, or as may be required by law. And that I shall devote myself to the service and well-being of the people of Kenya, so help me God. Egangenene ye body yiga nigera cheko bage kurotota oburiki wabakoriye meremo be county ya Nyamira okubuta abakoriye meremo be county ya Nyamira nabo igogosomya igoro yobokorari bwa Nyamira gatiye binde birense ye chinguru cyabo bayigekerwa Kaukwanekerekyo mugabana bwe county ya Nyamira Moscamos Nyaribo nigekerekyo ababori ngambi yabakorega asobwa sioko na gotari amaki anomono aso muroberio bwo barikia abakoriye mereme barache kwegwa egasi muneyo Service Public Board na momanyete nereko yikabantu nereko mutabantu nereko train abantu nereko kwa disciplinary procedures abakora imirimo en county babera nk'uko mu Rwanda bwariye board ati yayikire bono bayinyoje background nene tigareta utambono mono bayikira ne asi urwanda kama ngongo iragakie ko nigekerekyo nyari bagokere getambukiro gie body ego swabisi asatebire bono e county ya Nyamira neche komenta umukia asogo ichoria mabaga konyora hatarari kwane monase sector y'Gisemi nabayiga sector yobochenu asking something from an employee from mostly poor parents. He needs to sell an account or he needs to sell land to bribe is totally unacceptable. Stephen Nyarikembonde, Ensoko TV, Omochie Onyamia.
Tinga kecho boigo abamenyi kurwa sense moya nyogukiani gutokea ward ya Itibo imea North Mugrange county Nyamira nigo baorukiro mugokobo chinga kiba chakuya hoyo mwabo umanyikanite na CPA Geoffrey Mose Ubongoye oyo uregutianirwa asichira sobokoreri bwe serikali county ya Nyamira nigo abamenyi abo baorukia omugokobo abasebono bali no kwegena buna mbachie korora amatunda gusobokoreri obya korwa ase abateneneri bekyombe ya Public Service Board Murikito Vincent Monda norobotore bakorokia omugokobo isiko yamagacho gichobisi cye county Nyamira nigo bakiro mugabana Amos Nyaribo buya soko ire gatambukiro na kubatiania ili bachakemeremo kwa Kennedy Moga togwa kero mugabano itumbi yamono asogo tuinyora gotoye kirugo omwana ito akorera abantu egasi korwa abagasi Nyamira county igabangina mura no magoko iriri yatanga abaga nyasabe ko mugabana o anyago tokonya buna tokonyire rero na intwe omwana itakonya abantu abamenyi abo kurutibo nigo bono bali no kwegena buna abachora abo batianirwa rero mbachiko kolega sindonga se county eyo aberongeri kurusinta bone kwende ya chori sabe sport ya chori ekora abantu banyamire gas toroche kurumaga konyinya gitari cia kwamire binte binge bya kwamire igo bono ndono kwegena nga uchaka bono kuchimotwa county ya Nyamira mo chande bwate bono ngochire kurwega sunteime obaboreka nabantu baminto mwanjira boigo goto mwanje tekiagara aro omwana omuya nane nabo toroche is able to the task na baga tokorere gasi nanda kora abantu banyamira bonsi bono yamateyo nigere no kwegena ngocha konyora baro bokoreri obuyase chinyegitari chitsense mecho nyasa ito muna atari gosundoka taikora nento atorora ira mabera atoiro omwana chobu chinyegitari chito kanye chikwamete muna mono China chabo kenyoro atukwamure atokota nyasa musetseni nande gakino omwana omuyo mwaro tuamainenge ke ukyo monto ne kyo monto ekena kikyalenge kyaitikanya samo gitere na mwaye okuna ko saba gweito nganya samo ajisemi no bongaini muna chiria ete seremani eliye tampiria murabongo ye kurwe kanisa nyabukiani igona go keiro mwana chobu tikanya samo senye nande twanyorire baita enene emechando yaitu ntabe to kumweresa nande nabo gokorera abantu bonsi oto sabana tikanya samo senye nande togenderera maya Vincent Monda Ensoko TV County Nyamira Mwanchumulie ya kurasa roboti rwa Vincent Monda ni gatokonya libagali gosoa asumuntu mokomoke igoto skale kwira ntorasege keke kirbosio elinde tobeto gosanga amange Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakisani tulikere gose twakresi migwitire namba yaito iyobonchuria 0788666662 obulimira bwesiro yobunda bwense kurende talinchira ndio sira krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megelio nobo semia igyo bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobo tigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimbegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyona nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa nibere cyamuragoba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kuri asaberemi chini gongoro kwa petrol machine asomurobere boberemi nobotugi ime Ensoko TV oboroso bwumugusi ine
nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Karibu sana mwanchi mulgelia tosange asintunda ya kabere goskabosio nigaba menye bensemo yemenwa besokire na komuchia omujumbo bobasi Innocent Obiri ubatkana nebara ekorakora semeno goika mugonga yarosigwa bwangoiga ne serikali enene abwase batebire bunani go mujumbo yo abekire omoromo ebitamase okwana asensemo yemenwa nigaba menye abo besokire tkolia lero na koero selia ebale yo maiga yogokonyo omoromo nere Douglas Ogetondo manyikanite buna Better Life ase omoyo ubugwancha boigo nigo basabira omujumbe Obiri ko bairanirie estima yarimira sege kage chi wiki ibere goikalero asamalieta ngorunga Douglas Ogetondo sana erinde bando kanga Better Life egento ngosaba Obiri omugambi oito koranje epale yaitira abantu abangensa libwageri ande ngoli otorekera lituko libwageri abatijete mpaka bagiterete mpaka omonanda bono abanyakenyoro nigo baimugete bagateba ngaki tikababugate betijere parabuka bagantebinga mbasapoti kidogo arabu batije para bono rende nacha goikira nindore ngaki egasiiywe yakorekanire erinda abantu baito ba abagusi na pa centro banyorera siba ase ekwerende yaito emenuweiga ndobwate shida estimeywe bakaya transformer ya irirwe ego chigokora chigwikire ngabana abananji chigwikibere buna tole gabo ni kibinyore byose bi abantu mbabwa distima bantu mbali kogenda mbali kusira bituma bantu banona abana mbali kosoma bono gake abantu bamindenga eyumbe tara ibolo birako tokorera ngwanjoro tore transformer abantu baminto mwakire to biri chikura mwakire to biri chikura tato tani ko tobekera erami monyeroje ono Obiri ko korare gasi gobono abana inji bateba Obiri ora asa makosale reke pisa asa malieta ngoro ku David Ngogenya buto epare gege koruemenwa yanda ya getare yanda oge ya genda kege omweshimiwa yakero kwarenge koligi chikure kwarenge kolera ogotolera botukona mugaso ogatebe pare gege koruemenwa ekogenda nya mogonga ogoto tichere pare iga omweshimiwa epare goikeraga kwete chirogoroga iga ngikera to tume pare karo kwale atabantu sie pare yiga nkigiagera to gatambuka saya yiga ngakienda no chego toligi gose erina riri swali ndako boli njoyo kwa na Boniface Ogetonto seitera asiri bwago gaiga epara yanyungite kerekera gitakia renge contract yenge korosie para gaiga lakini omunjini otometwano omwesimi goito Obiri nindu twagochorete korwa igemenwa
bono yuwa tumete e contract yari nkorosie pare ya national government ni para yago egente kene to gote yekero gutumo monto para tumo monto korosiria bante pare gwete katari akubiko moro muchinu sinus na ande tu agote irias ochori ino nya satigete twarosiri omwana ominto ga iga petarife nero toroseirie pare asare ngabe ga bantu bekune chipikipiki bakwe na ande to nya twatigire no ekitogokora na ande to twara matanga keno kwanega mwako biri bona tumete ga igo muchumbe atumete ga igo mugondo ga iga kapimia ipara ga katuma ga iga timente ga enta gutumira iga taito imoboria tarigo chana chaga iga ipare muri atuchanira matuka mange tarigo chaga iga omwana ogetondo ocho nyorosi Unenjere ya moyo gutinya obokoreri ase sekta y'obosombi nabo igo kororobia obosombi ase sekta iyo nigense ya Kenya gendete kubika emerubiri emekerano okwana litkoria lero nigorutabwe aene kiri kubwaterana wense ya Kenya na Norway asoko ene kibunango tinya bale oboncheri wetera kwa ene kiana kibimeli bikurwa sense ya Kenya uchase chinse chirichesko. Our two countries are maritime countries, as you have said. And there are opportunities that can be exploited between our two countries. Norway is a world leader on maritime activity, shipping, and related activities. Kenya, on the other side, is an emerging maritime nation with a huge human capital potential. And so you have a great maritime nation with many capabilities, but you also have a complementary country in the eastern coast of Africa who can partner with you with skills and competencies and human capital. Secondly, we have disruptions in the global supply chain and maritime routes. That is both a challenge and an opportunity. A challenge, of course, because it makes it difficult for us to move goods. It increases the cost of transport. It has, for example, occasioned very high fuel prices in our part of the world. But also it presents an opportunity that there could be possibilities of new partnerships. For example, there is limited shipping and transport capacity around our continent. We are now working on Africa Continental Free Trade Area. And I remember one occasion when we were trying to ship tea from Mombasa to Ghana. And it had to go somewhere in the Middle East first. And it took 45 days, you know. That presents an opportunity that there could be configurations on what new maritime routes can be established. And now with the challenge we have with that place called Hormuz, which has become famous all of a sudden. We didn't know about Hormuz until whatever happened in Iran happened. So I think it presents us with a new opportunity to look at what can Mombasa and your ports here, what can they do together? I know the CEO of our Mombasa, Kenya Ports Authority in Mombasa, and has been to see you people. They've been to Antwerp, they've been to many, and we are looking for partnerships between the port of Mombasa and the port of Lamu. There is opportunity for consideration, not just for human capital or people who can be trained to supply labor, but also new transport routes.
Usikabasio mwancho muligereria nigo serikali hegendete kwegerera umurubiri wo kubwatirana ense ya Kenya nabo igo USA asokorenta barireba Ebola nabo igo kubeka ase ense moyo kweneke buna urero bwomburi gochikoba abo kwambukira okwana mokonyi bo murayi wense Professor Kithure Kindiki nigo enekeire oba Kenya gotatwara oboba asokweneke buna buriro obo mburi gochikoba ikerano nyanabo nigarura kubure gochasaba Kenya nyonde bwensi kabwate ebimanyerere byoborire bwo abakagwesokia nabo igo gokonyo muri kito Linet Kimuto na robotirwe Kindiki oyokwana kurwaso mocho Nairobi ni gasabira abakenya otenenia chisabari ao anene kogenda chinse chirie cheisiko asebo igate babuna abono endwari yo yaire meri. So we have also heightened our surveillance on our points of entry. We are also encouraging that Kenyans who want to travel to places where this disease has been reported should consider suspending their visits unless it is essentially, it's very, very essential. Nigo boigo asabira abakenya buno mugwasiri bw'obachenu nache kwena na mario gaisaine eryo gutanga oburwaire bw'Ebola otampokera sogwango mono. I want to also assure members of the public that we are taking measures for infection prevention control. We are also taking measures to provide the necessary operational and logistical support so that in the unlikely event of an occurrence of an incident, then that can be taken care of early, because what the Ministry of Health has advised us is that Ebola, risky and dangerous as it is, if it is detected early, treated early, isolated in terms of the patient getting out of the rest of the members of the public, there are very high chances that those patients will survive. Kindiki niga korega gotabuna ewisera yobachenu wetere serikali nigo batebire buna mbache gosirwa na kubwaterana korwe byombe ao byechinse cheisiko eryo gokonya abakenya bonsi. We are doing this in collaboration with our regional and international partners, the WHO, the Africa CDC centers, the US CDC centers, friendly governments, and I must commend the Ministry of Health for the leadership they have shown so far. The government offers maximum support to what you're doing to make sure that you protect our people from this very, very dangerous disease. Ensoko TV, Erietariane Linet Kimunto. Manchi mulielia gwikiraga abo no to gwikira moelio bokumurikira mangana maya enseyemo tumirene chinse isatu astrabe to gusanga amange nchinkurukwa Kirubo Frida twara huligelia barobya kema.